semuanya begitu aman kita bersama karena banyak tidak terjadi kita berhayal tidak terjadi ikan dan apabila nantinya tidak dihimbau melakukan masih saja dan tidak ingin mendapat keberatan
bergeser. Ternyata Beto dapat bertahan di posisi yang baik, di posisi kedua terlepas kita mereka berbagi tidak terlepas kita lima tujuh ada Mane